Di ba magpa-reserve kami, ne? Tapos, di ba atin kay karin receptionist, ne? Ang receptionist, balamu e na kami buring i-entertain. Uling dakal kayu. Ali, uling dakal din ketang list, e. Pero bakit makanti taya pakikitungo kekami? Atsu ya keng banda trentahin ne, e. Uling bang medyo anak-anak kami, ta makanti taya ing itsura mi. Kung nanu itang pepakit na kanakung attitude, no, binalik ku kayu. E, porke trentahin yu. True. Ta makanti ta, dapat respeto kareng tau. Balu ku mapagal ka keng obra mu, pero ikami din, bisa kami mu mangan, tapos pegsungitan na kami pa. Atin talagang tau na mag-aliwa la lawe keng metung a tau, base keng, atin mu ita keng edad, atin pa keni itang estado keng bie. Marakal din kasing tau na atin la pin agyu, pero sobra la mu kasimple manamit din, di ba? Dapat, kailangan ing respeto tamu pante-pante mu. Kasi e mu balu, yan, no? CEO yang kaya, no? Albatros, makanya. CEO na ning katol. At least, di ba, maragul lang, maragul lang kumpanya din. Oo. Colgate. Bating mismo CEO yan, mag-Colgate. Kung ninu pa pin detang alang-ala deta pa retang ating respeto na madalas ne, retang akakit tamu. Ila pa retang manyaman kasabi din, ne. Atin din kasi tang alang-ala no nga, tas makanyan la pa. Oo, di ba? Atin din makanito. Atin naman tang simple mu, pero simple ya pa rin. Ay, gagaling. Ang tanong. Ang sagot. Ang sagot. Kung papipiliin ka, mayaman ka pero walang nagmamahal sa'yo, o maraming nagmamahal sa'yo pero mahirap ka? Aray ko po. Mahirap ka pero maraming nagmamahal sa'yo. Legit? Wow. Ali, para ba masanting? Ikatamu ngan atin tamung gagawan keng pansarili tamu at kareng pamilya tamu para miyangat ang diskarte. Diskarte mu na, me, tutud na ka na. Kakasabi mu bang madiskarte? Ang kala madiskarte, yang matutud. Ali, syempre, it means mapagal ku. Pero aku bisa keni, masyado kang kaya, dakal sasabian. Pangatalino yun, eh. Hi, guys! I'm Jake. I'm Love. I'm Jean. I'm Trixia. And we are the Albertos! Yee! Alright. Lagi yung ating makanta yan, eh. Siyempre, masaya. Yee! Oo. Kasi nga, sobrang lamig. Yes. Kasi atsu ku, eh. Ano yan, be? Malamig, eh. Baka din yung lamig keng gulo. Wa, balamu kaya, eh. Oo. Wala na akong sinabi. Dati yung hotdog keng ref. Tutu naman pintan, eh. Ang pupuyta metra pa kaya, at, o, yan lang, no? Ma-offend ka. Okay, o, yan, pisabian na tayong kaing malamig a malamig yan, eh. Malamig kasi mo favorite yung kay kanan kapag malamig ang gabi or malamig ang panahon. Ice cream. Panahon. Ice cream. Sarap. Ice cream. Grabe naman, Yan mo, eh, wala akong taga-Atlantic ka. So, nanu yan? Aku makibiru. Aku, arroz caldo. Arroz caldo. Ako, goto. Tama din yung bawang a madulok. Goto. Goto. Wow. Yaku naman na something ating noodles. Tapos itang kay soup. Ampong sopas. Sopas. Wow. Ampong pang, ay, dati itang Lucky Me Beef. Lucky Me Beef, pero ngeni medyo mekaluwag-luwag. Ramen. Ramen. Ramen, eh. Yes, yung ramen, ah. Nukarin manyaman ramen pala? Ay, atin tamung go-to ken, eh, itang ketang SM, eh. Ramen lagi, bikeramen. Balamu. Oo, manyaman yan. Balamu kanu yan, eh. O, kumusta naman yung experience yu ketang kay? Atin mu itang ramen, ano favorite yung, nanu ita? Butaw. Flavor? Butaw. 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 O, kaya itang spicy, itang Red King. Red King. Same, Red King. Ikate. Hindi kanu Red King, tang times 100 yung spicy. Aku, pikasagad itang aku. Hi? Iba't itang noodles na tin. Ate. Grabe. Kalupa yu. Sa kalupa. Manipis. Aku kay, minsan butaw, minsan Red King. Depende keng kay. Ay, alala ku mu, te. Pisasabian ya rin ing ramen. Atin kasing kay, atin metung a aldo, minta tamu keng SM. Magkay tamu, mangan, makanyan. O, merienda time na, 5 PM, makanyan. Tapos yan, di na trick siya, pupi kay, itang jowa kels na. Ne? Oo. O, ita, atin yang medyo bad experience silang aduang ka. Ay, we, nantu. Tricks. Puti, ano yun, tay? Di ba magpa-reserve kami, ne? Tapos, e di, di ba, ating kay karin receptionist, ne? Tapos, table for eight, ako. Atsu kayu kanta, e. Tapos, ikami mung magpa-reserve. Tapos, inisnab na yung ano. Inisnab. Inisnab, itang kaya, itang receptionist, itang balamu e na kami buring i-entertain. Uling dakal kayu. Ali, uling dakal din ketang list, e. Pero bakit makanti taya pakikitungo kekami? Uling bang, atsu ya keng banda trentahin ne, e. Uling bang medyo anak-anak kami, ta makanti taya ing itsura mi nya. Tapos ito, kung nanu itang pepakit na kanakung attitude, no, binalik ku kayu. E, porke trentahin yu. True. Ta makanti ta, dapat respeto kareng tau. Balu ku mapagal ka keng obra mu, pero ikami din, bisa kami mu mangan, tapos pegsungitan na kami pa. Awa. Atin talagang tau na mag-aliwa la lawe keng metung a tau, base keng, atin mu ita keng edad, atin pa keni itang estado keng bie. E, mas malala, masakit. Anang kasakitan na, siyempre, ika balu mu na alang-ala na. Tapos, munta ka mu king metung a lugar na ating tau. Tapos, itang tratu da keka na balamu alang-ala ka. Alang-ala ka. Labasan da ka mu. Kapag ding aliwa, dumalan la masanting malan da, masanting ing karelang postura, respetuan da ne, ne? Tapos, madalas a-encounter tamu din yan, e, karetang fast food pin, e, itang makanyan a restaurant. Kapag ating waiter, ne, dinan, "Uy, te, melinisan yan, ta makanyan-kanyan." Pero kapag kasabi tayang metung a doktor, metung a engineer, "Ay, hello po, makanyan-makanyan." Sobra itang respeto, sobra itang ganaka, ne? Dapat e makanting paglalawe mu keng metung a tau or kareng paligid mu. Kailangan atin ya man estado keng bie. Siyempre, e mu naman balu, e. Nu man, tau ya pa rin yan, e, e porket makayangat ka keng bie mu, ing akit mu ya man makapiblas, pagmatan mu na itang balamu, alimbawa pin ketang restaurant kunu, aku, me-encounter na ku rin makanta. Tang makatsinelas ku mu, e da ku man pansinan. Angga ketang mebatu ku, "Tau po! Customer ku po!" Angga ketang, "Ay, sorry, magpasensya." Uling balu ketang keng pamilublub ku, keng pamilublub na nini, balamu e na ku buring entertain. Yes. Tuyu ka ku sarili ku, peburen ku nya. Marakal din kasing tau na atin la pin agyu, pero sobra la mu kasimple manamit din, di ba? Totoo. Kaya dapat, kailangan ing respeto tamu pante-pante mu. Kasi e mu balu, yan, no? CEO yang kayan, something else. Albatros, makanyan. CEO na ning Albatros. CEO na ning Katol. At least, di ba, maragul lang, maragul lang kumpanya din. Oo. Colgate. Bating mismo CEO ya mag-Colgate. Ba't naman kasi makanyan? Oo. Aray mo. Ba't kasi pa niya, ayan tuloy, imbis na Albatros sa Katol, Colgate ka pa. Ne? Aray ko po. Tutu naman pin, te, ne, itang lagi tayang babasehan ning respetu, pakikitungo, base kung nanu itang estado na keng bie, ne. Metung pa ini, ne, itang babasehan taya pa, itang level na nitang edukasyun na. Kapag ikit tamu na utal-utal ne, e biasang manyalita, makakanyan ya mu, o, balu tamu na e meyari king pamag-aral na, agad-agad da ning sabianan ing sarili tamu na, "Ay, ali ya worth it ni a tau a pakisabian kasi ala naman na balung i-contribute keka, ne?" E, siyempre, e mu balu kung nanu la retang experiences na, na e na aturu ning keng kaya, keng eskwela. E mu balu mayaman ya pala ita keng wisdom, keng teachings na ning life, ne? E ya sana makirungut a kareng tau, mu. Pero e mu balu pala, madiskarte. Madiskarte. Bie na, makanyan. Nya ali talaga dapat mag-base keng kay, keng kaanyuan ampong estado na ning edukasyun. Kasi atin at atin tamung different kay, e, gifts, ne, na makakay kekatamu. Nung ika meyari kang pamag-aral, itang tau nga ita, for sure, atin ya ding diskarte keng sarili nang bie. Yes. Very true, ne? Awa. Kasi, di ba, neng minsan deng aliwa, ali la pin meyaring megaral, pero madiskarte la. Retang balamung ninu ila na sobra talino. Sobra da la malatyan detang manganitang tau, e ka meyari, makanyan ka, imbis na itang sopan ne, manganita, kung nanu, kung makananu ya, kung nanu, alimbawa, o balik ka keng kayang mga yan, makanti ya English ni makanti yan. Sopan ne, 'di ba? Para maakay ne itang, a-share ne itang knowledge na. Yes. Edukadu ka nga e. Megaral ka para at the same time, a-share mu din ing knowledge mu. Ali itang, ali itang megaral ka pin pamagaral. At ita na itang susi mu para mag-drag ka pababa kareng aliwang tau. Yes. Ay, lalayu ba kanita inyang anak tamu, nung makananu, makananu ta dang malatyan, baliwalaan, i-bypass mu makanyan. Kasi ala ta, ali la makinabang kekatamu, ala tang a-contribute e. Pinansyal, tama ka. Pero nanu ing a-contribute tamu? Masanting pamakiabe karela. True. Ne, marespetung amanu. Sobra. Ne? Kaya Lem mu ngeni, o, di ba? Tang manyaman tang miangat ka keng bie mu, kaybat marespetu ka pa karing kadungut mu. Same time, retang kadungut mu nga reta. Talagang agyu da kang pakiabayan, e da ka ignore. Patsura ugali ni. Oo. Wala, e, tang akit da ka pa mu, ay, kaya ni, o, siyang kayabe ni, tang nang kanyaman din keng feeling keng makanta. Ini pa, dagdag ku pa ne, itang past experiences tamu. Keng metung a reunion, ne, retang alang-ala keng angkan, detang pekabalu mung obra da itang manas lang pinggan, magligpit lang pipanganan. Samantala retang atin-atin na, ila retang lakwan dasan da namu itang pipanganan. Makalukluk la mu. Makalukluk la mu, makanyan. Kanyan-kanyan la mu. Ne? Oo, turu-turu la mu. O, ita pin nga itang deta ring taung saktu-saktu la mu, ne. Tang atsu la mu keng middle. Tang ali na la man talaga itang rich-rich. Tang saktu da la mung a-afford deng bage-bage. Tapos balamu ninu na ilang magbabang tau, magtapak-tapakan tau na, "He? Nganyan ne man ning tau ngeni, ita makanita la pakidungut." Tsaka, gange la sumabi e, tang lawen da ka pa mu, babot lalam. Atin naman din, madadangat na ka, bababa na ka value ke sarili mu. Tang makantita. Makanta la retang taung kay biglang minangat. Tapos kay makanyan na la lawe keng metung a tau. Kadalasan ne, retang dating atsu ya mu keng lalam, tapos bigla yang meging makwalta mu. Karin na ginamit ita itang magmalating tau. Atin din naman tang malating tau, pero isipan itang balu na makwalta e. Tang balamu tang respeto atsu na kayta, pero retang atin-atin na, ala yang respeto ketang ala. Tang buri kung sabian, tang malati ya, tang ala yang ala ya, ing kadungut na, matas ya, tang balu na agad na, itang respeto ibie ne ketang kung ninu itang kasabi na mikayangat. Di ba? Kung ninu pa pin detang alang-ala, deta pa retang ating solid, respeto na. Madalas ne, retang akakit tamu. Ila pa retang manyaman kasabi din ne. Kasi open da itang nanu itang kahirapan na asu-survive da, tama kanita. Tapos, i-judge ta la mu base ketang nanung ikit tamu currently. Na makanti ya kasi susulud or makanta. Ne? Tapos, lungub ka keng metung a, at antimo ne, aranasan tamu din ne. Keng metung a restaurant din ne. Lungub ka makanyan. Magbase la ring waiters nung i-serve ke ba ini or makanti na ba ing respeto ku kaya? Kasi nung matsura ya susulud ne, ali ke masyadung i-serve, o kaya bie ke kang aliwa. Mamili la kung ninu itang pag-serve da e. The fact na server la, waiter la, obra da ita, ali la para mamili. Itang sana respeto ngan karing bawat tau. Pante-pante mu dapat ing lawen. Parehas tamu mung mamangan nasi. Oo. Deng aliwa naman keng kay, atin kung ayalben vlog na ning metung a vlogger. Yeah. Oo, itang kay, atsu keng like luxury bag, makanti yan. Awa, maglawe ya mu, maglawe ya. Tapos, itang sinabi na pa na, Ay, mahal yan, ali me afford, makanti yan. Tapos, siyempre, iya, atin ne man pera, kaya nga milub ya karin, eh, for sure, afford ne. Uy, tabi, sa ili ne mo galaw. Tambing na ing jinudge ne. Oo, tambing na ing jinudge. Oo, di ba, makanita, lungub ka mu wa rugu? Wow. Nabida ka. Lalu na kareng atin taung itang matapobreng, balamu agyu deng salwa ning keng paligid da or taung kadungut nang Ay, nga. Iya, guys. O, meka-encounter na ku rin kasi makanitang tangala-ngala ka pa, kaybat matan na ka mu, mabatu na ku itang, basta, e ku, ba't ating makantang tau? Anyaman-nyaman kay ne, keng panaun a ini, magsikap talaga ne. Para, kasi atyu ne yan e. Deng mapanglamang a tau e. Kaya retang feeling da na malati la king society, malati la king lawe da reng tau. Aku maragul ku tiwala karela e. Kasi bakit tamu, ikatamu meging metung ta naman karetang makanitang biktima na ning society na magbase la ketang nanu ing estadu da keng bie. Kasi detang tau nga reta kalupa kekatamu, mas determinadu la keng bie na mas manyambut la, gigil, mas galingan da makanyan. Kasi ikatamu din at the very young age, 20s, high school ta pa mu, balamu tang magaral ka pa mu, mamalatyan da na ka. Itang makanti itang feeling na, wait mu pu ne. Magumpisa ke pa mu pung mangarap. Itang makanti ita, e yu ke pa masyadung pe-pressurean. Pero lawen mu ngeni, megpursigi tamu para akamit ing kung nanung atin tamu ngeni. Oo, tsaka tetak tamu keng sarili tamu na pag ikatamu mekwalta, ali tamu datang ketang point, baba, nanta, malatyan magmalat ing aliwang tau. Wow. Kasi ikatamu nilaban tamu e. Nilaban tamu ketang makantang senaryo e. Wow. Kasi ikatamu din, bat ta ketang makantitang experience. So, bakit mu pa experience karetang aliwang tau, di ba? E, masakit keng part tamu din naman ta milyaring ita. Imagine, mag-share tamu mu keng metung a mundu, tapos keng metung a once in a lifetime ngeni, e taya pa ba lawen ing metung a tau na kalupang tau? Na pante mu makanyan. Oo. E ba manyaman ita makanitang kaya na pakiramdam, ita mu pin alang perfect, di ba? Oo, alam. Magpabalanse la reta matapobre, baka tita mu makantang mindset. Oo. Den kasing aliwang tau din e, nya sobra lang marespetu karetang taung lupang makwalta kasi syempre, ay, feeling da apakinabangan ini, makanyan. Kasi balamu atin din makanitang kaisip, di ba? Asopan na ku nini ketang makantang bage. Kaya makanta la rin daragul buntuk retang respetuan ing makwaltang, karin la daragdag a kai. Yes. Atin din kasi itang kai, e, itang alang-ala no nga, tas makanyan la pa. Oo, di ba? Atin din makanita. Tang alang-ala na ka, pero nakangyabang king dalan, no, nyak-nyak ka pa, iba't nakangyasu, Ika pa mismu pangayan mu ring kapitbale mu, kaya ring kakilala mu, ne? Kaya imbis na malunus la keka, ala nang pakialam keka, uling ing angas mu, aliwa e. Ing asta mu karela, disrespectful. Oo. Atin din naman makwalta na sobrang bait la, di ba? Down to earth la pa din. Simple la mu. Simple la mu. Oo. Atin naman tang simple mu, pero simple ya pa rin. Ay, gagaling. Hindi, guys, siyempre, galing, galing. Atin tang makwalta, pero tahimik ya, maganaka ya. Atin naman tang alang-ala ya. Yes. Alang-ala ya, pero aneng kayasu. Atin naman tang simple, pero simple yang kaya gana-gana. Gagaling. One line ya, be. Ala yang amps. Deta retang kaya ne, alang kibuking. Oo. Kaya la mu. Bahala kayu diyan. Oo, i-focus na ing sarili na, ne. Oo. My your own. My your own. Oo. Ne, karakal a factors, ne, keng metung a makanyan a lawe keng metung a tau. Kaya, e ta pin balu, ne, e ta mu pin balu kapag karungut o kakilala pa ming tau, dapat e ta ya agad ja-judge, e ta balu nanu pala ing pigdalanan na keng bie para. Tapos ila ko me kumpiyansa keng sarili na, ne. Oo. Sakit, ah. Siguro aku din, milako na ku kumpiyansa nung ala kayu mu din itang family, ne? Kasi pin itang a-experience na pamag-down, makantita. Nya importante itang atin kang ka-share din keng kay sufferings, ne? Oo. Ne, yes, valuable itang role na ning metung a family, kaibigan, or itang partners mu na kapag a-feel mu na, e, bala mala kung bilang kening mundu. Kasi makanti nila lawe, makanti ku din lawe king sarili ku. Datang itang metung a tau na, di ba, ne, balamu yang magpasalba keka na, "Ali ka makanyan, valuable ka, baby." Yeah. Ang sarap mo, baby. Ati mo, ita valuable ya, di ba? Isa pa nga, baby. Paisa? Wa. Ne? Uy, para i-stretch tayang makanti ning masanting a topic tamu kasi bisa ku pa e. Bisa kayu pa ba? Bisa kayu pa ba? Keni tuki kayu, kasi every episode, atin tamung Fishball Time! Gawan, gawan. Di na, babe. Manikal ku, babe, o. Ayan. Yung last card. Yung last card. Last card. Yung last card. Go, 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 go. Go, go, me pa. Ay, me pa ka, go, go. Puta, ning 1 million ken. Ang tanong. Ang sagot. Ang sagot. Kung papipiliin ka, mayaman ka pero walang nagmamahal sa'yo, Aray. o maraming nagmamahal sa'yo pero mahirap ka? Aray ko po. Oo. Can you repeat the question? Oo. I will repeat the question. Kung papipiliin ka, mayaman ka pero walang nagmamahal sa'yo, o maraming nagmamahal sa'yo pero mahirap ka? I believe English to. Q&A. I believe three words to. Kaya pala yan, Miss Q&A yan. Oo. So, ninu muna? I volunteer. You're volunteer. May buzzer na eh. I volunteer. Pwede na. Aku, itang mahirap ka, pero maraming nagmamahal sa'yo. Legit? Wow. Ali, para ba masanting? Paawa. Grabe. Ali ka, alam niya kasi, wait. Ne. Oh, there's wait, more. There's Alright. more. Wait. Okay. The explanation. Ikaw na. Wala na pala talaga yan. Oo, itang mahirap ka, pero maraming nagmamahal sa'yo. Kasi itang pagiging mahirap yu, e ya masyadong masakit itang bie. Kumbaga, e mu isipan na nanung kanan yu, kumbaga saktu kayu mu din kasi yan e. Tapos, ketang makanita, lessen itang problem ne. Kasi ala na ku masyadong pera e. So, madalas kasi karetang medyo magulung family, madalas pera ing pisasabian. So, ngeni, since mahirap kayu mu pin, ala kung problemang kai, masyadong pisasabian. Tapos, ketang setup nga ita, di ba, maraming nagmamahal. Kaya, nakalulugud keka. Mas medyo bet ke itang makanita. Alright. Na kasi, aku din e, simple mu e, itang bie ku, itang buri ku keng life. Simple pero may dating. Itang makanita. Alright. Ayun siya. Perfect. Ika. O, ika. Yaku siguru, makanta mu rin. Aku itang mahirap ku. Maili yu? Hindi kami naniniwala diyan. Pero dakal lulugud kaku. Bakit amo? Sige. Okay. Once na dakal lulugud keka, gang ala kang pera, makanyan, ala kang nanu man kayamanan or lupa, et cetera. Dakal ka kayamanan keng kapaligid mu. Dakal lulugud keka e. Yes. Reta ring kayamanan mu. Very true. Reta ring kayamanan mu. Sabi mu e. Ngeni, potang datang aldo, ilang mag-motivate keka rin, angga keta miyangat ka keng bie, ilang magsumuporta keka. E, mahirap ka mu nga. Halika, kasi, halika, ay, mahirap ka, mahirap angga ketang dintang ya ketang kumwalta ya. Mahirap ka pa rin. Muna aliwan ing kwento, ing question. O, ito. O, o, sige. Ano pa, ako rin. O, ita, mayaman ku keng kapaligiran ku gang mahirap ku. Ayan. Datang ding aldo. Ala na nga. Lumput ya kanya. Datang ing aldo. Yumaman kami keng lugud na ning bawat metung kekami. Ayun. Yeah. Alright. I'll go there. Kaya, itimpilyan ku. Iboto ye, iboto ye. Ala, retang kaya, retang albenta mu keng kaya, ika na. Komedya. Komedya. I'll go there. Na, ako siguro kay, tang mayaman ako, pero walang nagmamahal. Grabe, wow. Kasi, yes. Yeah. Puro na kayu alang pera. Open. Diyos mio. Puro kayu alang pera. O, makananu da kayung asopan, no? Wala. Grabe. Pamilya atake. Yes, yes. Balance. Life is balance. Lalu na pa naman, Nico. Daka yata buri, te. Saka, daka. Daka yata buri. Oo. Ito, ing mayaman tapos Ala, ala. Ala nga. Panyagdag yu talaga. Dahil kaya magpirmi king kay question. Ala kang gamit. Ay, totoo ba? May kailangan kita sana yan. Pagbigyan daw kasi. Ika, king tangka ku nga, kukontra ku, iba't ing kekakaba me pa. Sabi ming ke. Yes. O kunwari mu, iya, sabi ke. Diba, kunwari pa. Oo, kasi pagdating kang pera, Yeah! Talu ming lawe, be. Diba? Deng tau, pagdating kang pera, I love you po. Kiss the kabul, tito. Ito mga nita, ne? Kiss the self. Which is very true. Tang ditak na mu, samban da ka, e, ne? Wasan da ka. Sad to say, ating makanyan. Oo, kasi, syempre, masakit ing bie. Alangan naman, kay, mate na ku mu keng danu. Pasensya ne, nung mate kami keng lugud. Sorry ne. At least mate ke keng masaya, malungkut. Amo, ayan na bati ni. At least, pag mayaman ku, di ba, malungkut ku, alang lulugud e. O, di ba? Sali kung makanyan. Ay, kasaya ka. Tapos mu tau keng gimmick, ano, party ba? Gawin kang dili na. Gawin akong dili. At least, atin ku pambayad. Awan na. Pero walang nagmamahal sa'yo. Ay, walang nagmamahal. Wala talaga, gandita ka lang. Wala na, ala. Nag-iisa ka lang. Okay. Ay, kasakit dang tapatan din kaya kayo. Ala na. Ala, ala naman. Wala. Ing kaku, syempre, itang mayaman ku, pero alang lulugud kaku. Kasi kaya e. Panindigan mo. Panindigan mo yan, be. O, talaga. Talaga. Oo. Panindigan mo rin, mahirap ka, ha? At least, a-sustain ke ing sarili ku at aliwa reng aliwang tau. Kasi retang perang reta, pipagalan ku la. So, gang e da ku luguran, at least detang pera ku, kaku la. O, sige, o. Talan me balugbug, o. Sige. O, gyume. Gyume, gyume. Timo, timo, pinga mu tagi mi kane kandili mu. For sure, ani lumapit kaya ka rin. At least, gang e ke mu tagimikan, ke mu palayan, maka-party kami. Dakal kami kaluguran. Uy, 2026 na, o. Ali, ibig sabihin na mahirap ka, ali mi na-afford detang basic a pamangan, papotang pialung-pialung at kasiyahan. Ikami, dyang mahirap kami, maayus itang connections o papanetang surroundings. Muling dakal nagmamahal sa'yo, e, di ba? At least. Thank you. Gusto niya ba, be? Ay, at least ikami, atin kaming pera, makapunta kami karetang buri ming lugar, ali tang pera. At least ikami. Awa, ali tang keta ya, puro palayan, palayan. Nanya mu ita. E di maglakad keng syudad. Puta. Ala kang pera e, maglakad. Maglakad kami. Bakit? Gagastos ya, be, ala ta naman syudad, yu ta keng kay, marang leye, be. Wa pin. Kakalyu yung bitas. Bahala kayu, balu na. Baka tsu keng marang-le, makapunta kitang plaza, like, plaza keng baryu yu. Balu yu, balu da kanyan deng pengari yu, kanyan panyabyan yu. Anang kalung, ano, kanyang kalungkut deng pengari. Balu yu, nang anak kami. Makantini mu, masaya na kami. Alright. Pasensya na pu. Ing konsensya yu, e, balu ita. Ali kami. Ala ba, mawat ka, okay? Ala. Pangalan niyo ko. Oo. Medyo matas kami mu din pu kasi pangarap. Nya, syempre, katas yung katas, ba't na kami nga kitang alang-ala, kita pa rin waring alang-ala. Awa, tsaka ing topic tamu, di ba, itang magaliwa la lawe. Yes. Keng makwal tang pang mahirap. Para tamu mga damusakan, kailangan atin tamung pera, di ba? Tsaka e tamu laging isipan na gagawan tamu ing bie ngeni, gagawan tamu ing effort ngeni para atin tamung approve kareng aliwang tau. Gagawan tamu ini para i-satisfy ing sarili tamu, para keta mas better a version tamu na masaya, respetuan, komportable, confident keng sarili, ne? Ali dangat kapag makisabi ka kareng aliwang tau, ne? Tsaka kay mayaman ka man, Alang-ala ka, masanting ka piblas, e ka masanting piblas. Basta't kadungut me metung a tau, atin yang respetu, biasa yang makiabe. Ala ka dapat kailangan isipan keng metung a tau. Nga manuman. Ay, magagaga mu kami, magagaga mu kami. Alay, thank you. Ay, alam ko pala. Di ba, ni? Kaya minsan, pasalamat ku, patad kini. Oo, para kaya kasi sagot. Oo, para kami sagot. Pero kay milupa ne. Oh, di mu sure, di mu sure. Gang kumanyan ka pa, di mu sure. Di, bahala na kayu. O, ni kayu nasagot. O, go. Oh. Ay, go. Ay, liya pa. Go, te. O, go. Oo, na itang kayu, takeaways. Takeaways ku kay, dapat para pante-pante tamu mu lawe keng metung a tau kasi e tamu balu din nanu ya pagdaanan ni, e tamu balu na, ay, makwalta ya din pala yan, di ba? So, kailangan, ali taya masyadong underestimate ang taong ito. Very true. Kaya, galing mu. Magaling ka. Oo. Oo. Galing la rin Chesu talaga. Kasi ang cute. Oo, di ba? Yes, malagung Shih Tzu. Bisa ka malag- Ba yun, yun, bulldog yan, di ba? Oo. Ang go. Ang go. Go na. Ano na takeaways mu mo keni Mantini? Topic na? Basta mayaman. Charot. Oy, tapin nga, ikatamu ngan atin tamung gagawan keng pansarili tamu at kareng pamilya tamu para miyangat tamu. Itang diskarte, aawos. Diskarte mu na, me, tutug na ka na. Ba't naman, ma? Kakasabi mo bang madiskarte? Ang kala madiskarte, yang matudtud. May tao kaya Panay matudtud. Ali, syempre, it means mapagal ku. Ano ako bisa keni? Masyado kang kaya, dakal sasabian. Pangatalino yun, eh. Ah, di ba? Ito na. Go na, binatok nini para mayari ni, mag-violet ni. Ang go. Tapin nga. Na-distract ya ka. Eh, distract. Atin yata nga kakit ni, ma'am. Ma'am, medyo atin kung masyado kaya. Madiskarte ini. Madiskarte, awa. Baknal ya pa. Eh, baknal ya pa. Wala na, isagutan tanya mo. O kaya i-chat tayo ka rin. Itapin nga. Uy. Boys at the back kasi. Porket bayu ing bangs mu ne. Maka-distract ne nga, madi-distract ne, madi-distract pa ing bangs mu. Ano, wag ganon. Anti mo yan, di ba? Hanggang makanyan ya itsura, rerespetuan mi ya pa rin. Wow. Kaya ikatamu ngan, e porket makanyan ya itsura, inaw. Ali na ba? Minta naman kang kuyang. Ayan. Dete patingkay. Karakal na gold ba eh? Wow. Wa. Tsaka e ku balu kung nung la din manggaling detang taung magbabalang tau. Porket atin-atin na la. E bat la din ketang makantitang estado na ning bie. Sana, a-experience tamu itang makantitang kababa na ning level na ning bie tamu. E tamu na paparanas kareng aliwang tau na kung nanu itang pwede aranasan tamu dati. True. Be respectful, be kind, kareng hanggang tau, mayaman ya man yan, masanting ya man susulud, edukadu ya man yan, or ali. Ali basihan ngan karin ing respeto kareng metung a tau. Wa. Lawen taya ing metung a tau, equal mu, nung makananu me lawen ing sarili mu, ne? Bisa ka maganaka la keka, maganaka ka naman karela. Makanta ya ita. Ay, pero gano ka lang. Nanggigil yan. Ayan. O yan, eh. Uy, buri keng topic ini. Puro ya mu kay. Laugh, laugh, laugh. Mag-evolve na la rin nga, be, kung hindi mo ka makatakot lang. Bigla na lang, ano, pinasibas dyan, taka lang respeto, eh, no? Yes. Aliwa ing kaya ngeni, mengabaknal ku keni ing topic ngeni. Sana ibang baknal naman, hanapin, eh. Kaya ita ne, karetang kekatamung viewers ken, ka-hi guys tamu ken, ne, patuloy. Makahawa ya kasi itang determinasyon na makatundu ya, eh. Sipag. Wow. Sipag. E yu balu ta kanak palage wa ketang oras na ita. O yan e, bang e na lalamba, balu ku reni, kaya na la, masakit na ku naman din kaya, almoranas. So, makanyan ne, patuloy, patuloy itang pamag-bangsi mu. So guys, ta, manyad, dakal a, dakal a salamat, happy 10K pala kekatamu ngan. Yay! Kaya, salamat keng pamagsuporta yu. Sana pu patuloy tamu itang pamag-react da keng video. Share, like, kareng page and subscribe. Thank you! Thank you, guys! Bye! Bye! Love you!